Malawi Today. Tikupasirani nkhani zowerengedwa mchichewa. Ndipo kupatsirani nkhani zimasana wano ndine Owen Lupeska poyamba nayi mitu yake. Mmodzi mwa omwe aufuna kudzapikisana nawo pa chisankho cha president Rasi Chikomeni Chirwa akuyenda ulendo wa ndawala otolera ndalama zoti akapereke ku bunge la MEC. Ochita malonda kuzomba komanso ena mwa ogula ku Mzuzu achita zionetsero pa nkhani ya kukwera mtengo wa katundu. Maboma ambiri mchigawo chakumwera akhudzidwa ndi mvula yomwe yadza kamba kana umondo wa Judy, kwa malipoti akuonetsa kuti sinaononge katundu. Mu nkhani zina, dziko la Uganda latumiza asilikali mu mzinda wa Juba ku South Sudan kuti akathandizire mtsogoleri wa dzikolo Salva Kiir kuteteza mzindawu. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Mmodzi mwa omwe aufuna kudzapikisana nawo pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko Rasi Chikomeni Chirwa akuyenda ulendo wa ndawala mu mzinda wa Lilongwe kusonkhetsa ndalama zimene akuyenera kukapereka ku bungwe loyendetsa chisankho la MEC. Chikomeni wati ali ndi chikhulupiriro chonse kuti akwanitsa kutolera 10 miliyoni kwacha imene aliyense amene afuna kudzapikisana nawo pa chisankho cha president akuyenera kupereka ku bungweli. Iye wauza Zodiac kuti aufuna kudzapikisana nawo pa chisankhochi chifukwa ndi yankho ku mavuto omwe Amalawi akukumana nawo pano. Leya Malekano ali nawo ku ulendo wa ndawalawu. Atavala magaga awo achipembedzo cha Rastafari, Rasi Chikomeni anayamba kuchita ulendo umenewu wa ndawala kuyambira pa road block ya 6 miles kuyenda pano tukamba pano akudutsa ndithu pa Lilongwe Girls. Ulendo umenewu akuti ukukathera ku game complex mu mzinda wa Lilongwe. Iwo achulinga chawo akuti ali ndi chikhulupiriro kuti pa ulendo umenewu akwanitsa kupeza 10 miliyoni kwacha ija imene imafunika kuti munthu amene akupikisana nawo pa chisankho ngati mtsogoleri alipire ku bungwe la MEC. Ndipo iwo anena kuti ngati zingakanike kupeza ndalama imeneyi pa ulendo wa ndawala omwe akuyenda lero, ayesesa ndithu kupitanso maboma ena kuti mpaka napeze ndalama imeneyi. Mukulankhula kwawo Chikomeni ati mu chaka cha 2019 anakanika kupeza 2 miliyoni kwacha chifukwa mwina sanakonzekere bwinobwino, koma ulendo uno ayamba ndithu kukonzekera patali kuti nthawiyo ikamafika yokapereka ndalamayo akhala atapeza ndalama imeneyi. Nde monga mukudziwa bwino lino kuti ndalama imeneyi bungwe lija loyendetsa chisankho la MEC ikweza kuchoka pa 2 miliyoni kwacha mu 2019 kufika pa 10 miliyoni kwacha. Pakadali pano Chikomeni atifotokozeranso kuti anakanika chifukwa chokuti sanapeze masignature pa Chingerezi kuchokera kwa anthu maboma 19, koma pakadali pano ayambapo ndithu ndondomeko imeneyi komanso kukhazikitsa ma structures kuyambira ku chigawo cha kumpoto. Nde pa masiku amene akubwerawa komanso miyezi imene akubwera akukhulupirira kuti akwanitsa ndithu kuyenda dziko lonse kuti akhale ndi masignature onse. Leya Malekano. Ntchito za malonda zayima mu mzinda wa Mzuzu kamba kazionetsero zomwe anthu ena akuchita. Apolisi ochuluka akhamukira m'misewu yomwe mzindawu kupereka chitetezo. Nolo Nkubwi akulongosola. Anyamata ena ndithu akuchita zionetsero mu mzinda wa Mzuzu. Izi ndi zionetsero zomwe titinganene kuti kodi mutu wake ndi uti zachokera pati ndipo ndi ndani amene wayambitsa, popeza kuti zikuchitika pomwe amalonda komanso anthu ena okhudzidwa ndi nkhani zakukwera mitengo kwa katundu ananena kuti zionetsero zawo sizichitika tsiku la lero. Ndipo posakhalitsa pomwe timanya kuona ndithu anyamata ena amene anyamula masamba akuzungulira mu mzinda uno wa Mzuzu
kuthamanga ndipo ndikukamba pano ndikuti azula mbendera zimene zili pa roundabout ilowera mu mzinda uno wa Mzuzu, mbendera za fuko la dziko lino komanso apolisi ndikuti akuponya ndithu utsi okhetsa misonzi mmene ndikulankhula pano ndikuti aliyense amene akudutsa kumamuona kuti afikisa m'maso kapena ndithu misonzi ikuoneka ena kuthamanga kumene kuti apeze pamene pali madzi. Ndi zimene zikuchitika muno mu mzinda wa Mzuzu kuno chakummawa. Anyamata amene akuchita zonetso zimenezi agwetsa tinyumba tina ndithu timene anthu amatumizira kapena kulandira ndalama mchingereza amati makiosks tayatomani tampamba atizula kutigwetsa nakumanapo ndi amodzi mwa ena tinyumba timeneti akukabwezeretsa kudandaula kuti sakudziwa kuti kodi chachitika nchani ngati kuti kanyumba kameneko kawalakwira anyamata amenewa kuseriko kumene kuli chipwirikiti kwenikweni akuti kumene koko agwetsa chikwangwani chimene ndithu chimakamba za chitukuko chimene chikuchitika ku chigawo chakumpoto. Ndi anyamata amenewa ndikuti akupita mbali ina kumene ndi tikuza kuti ndi chakummawa pamene apolisi ali chakumadzulo. Nolo Nkubwi mu mzinda wa Zomba ochita malonda limodzi ndi ena mwa ogula katundu apereka kalata ya madandaulo okhudza kukwera mtengo wa katundu ku ofesi ya konsolo ya mzindawo pakutha pa zionetsero zimene anakonza. Masiku apitawo nawo ochita malonda m'mizinda ya Blantyre ndi Lilongwe anachita zionetsero zokakamiza boma kuti lithane ndi futoli lomwe likukhudza malonda awo. Rafael Mlozowa wadza ndi ripoti. Nditsimikize kuti panopa tsopano ochita malonda amene amachita zionetsero kumawako apereka kalata yawo kwa bwana mkubwa wa boma lino la Zomba imene akuti muli madandaulo ofuna kuti apite ku boma ndipo apereka masiku 6 kuti boma liyankhe ena mwa madandaulowa. Iwo akunena kuti mwazina zinthu zimene zinachitika mavenda kuti Lilongwe atayenda kuti boma linanena kuti litulutsa ndalama zakunja kuti ogulitsa kaunjika zinthu mitengo isintheko akuti zimenezi zipitirirenso pa zinthu monga ngati ufa, sopo, mafuta ophikira komanso ndi zinthu zina zimene zimakhuza kwambiri Malawi ngati shuga kuti zonsezi zitsike. Anthu achuluka anafika ndithu kuzionetsero zimenezi zimene ndithu zachitika ngakhale kuti nthawi yonse imene machitika zionetserozi mvula inali ikugwa. Tinelepo apa kuti atangomaliza kumene kupereka kalata yawo amene amatsogolera zionetsero zimenezi Ayadu Chidoti atapereka kwa bwana mkubwa wa boma lino la Zomba Reinhard Chavula. Nthawi yomweyo ananena kuti zionetsero zathirapopo ndipo anthu abalalike mwamtendere koma sizinatheke zatengera apolisi kuyambanso kuthamangisana ndi ena amene amaonetsa kuti akufuna kuyambitsa zipolowe ndipo ndithu utsi okhetsa msonzi waphulitsidwa. Pano tunena pano apolisi adakali pena paliponse ine ndikulankhulira ndakalibe pa ofesi ya bwana mkubwa wa boma limeneli pamene ndithu pali dakali apolisi ochuluka komanso ena akhamukira kumene anthu alowera pofuna kuonetsetsa kuti anthuwa asabwererenso mtawuni mmene kuti aphwanye makamakaso mbali ya dera ngati la Chinamwali imene akuti kumeneko anthu aoneka kuti anatseka msewu kuti akukonzekera kuti achite zipolowe. So ndikhozonena kuti panopa pakali pano pakuoneka ngati pali bata chapa katikati pa town pano koma mbali mmene anthu abwerera kuti akulowera m'mizi mwawo sizidziwika chimene chingachitsatire ndi chani koma mvula ikugwabe panopa. Rafael Mlozowa. Anthu akwang'onga m'boma la Balaka atseka msewu wolowera komwe kampani ya Portland ikumanga fakitale yopanga simenti. Iwo akudzudzula kampani kuti inawabera powapatsa chipukuta misozi chochepa kwambiri ndipo pano afuna malowo awayezenso. Dzulo anthuwa ndi akuluakulu a boma komanso kampani ya Portland analephera kumvana pa zokambirana zomwe zinachitika ku Balaka. Hastings Jimani ali kumeneko ndipo akufotokoza. Kumawako anthu okwiya akwang'onga atseka msewu wopita kumalo kumene kampani ya Portland ikumanga factory kumene azipanga cement. Anthuwa akhala akudandaula kuti chipukuta misozi chimene kampani inawapasa pamalo omwe akumanga factory ndi chochepa kwambiri poyerekeza ndi katundu wawo imwe anaonongeka komanso malo awo amene kampani inatenga pogwiritsa ntchito kumanga factory iyi. Pakhala kuchitika misonkhano zokambirana kuti mwina nkhani ithe pa miyezi 2 itatu yapitayi komano nkhani sikutha. Dzulo kunali zokambirana pakati pa anthuwa ndi akuluakulu aku nduna wa zamalo komanso akuluakulu a kampani imene ya Portland. Zokambirana zimene sizinaphulenso kanthu so kumawako ndipo omwe atseka msewuwo. Mphindi zochepa zapitazo kwabwera apolisi ochokera ku polisi ya Balaka
kukambirana ndi anthu akuti achose miyala komanso mitengo ndi zina zotero matala amene aseka msewu umenewu, koma anthu akanikisa nthawi kochepa kapitaka amayimba nyimbo zawo ndithu pamalo omwewa. Apolisi nawonso angoyimayima kudikira kuti mwina chichitike ndi chani, makamaka kuti mwina anthu ngati angamve zochosa miyalazo. Ndi zomwe zikuchitika padakali pano kuno kwa Ng'onga malo Zodiac kuno kwa Ng'onga m'boma la Balaka. Ndine Hastings Mtimani. Mukumvera nkhani pano pa Zodiac, ndipo masanano muli ndine Owen Lupeska. Tisanapitirire tionenso mitu yake. Maboma ambiri mchigawo chakumwera akhudzidwa ndi mvula yomwe yadza kamba ka namondwe wa Judy, kwa malipoti akuonetsa kuti sinaononge katundu. Mmodzi mwa omwe akufuna kudzapikisana nawo pa chisankho cha president, Rasi Chikomeni Chirwa, akuyenda ulendo wa ndawala otolera ndalama zoti akapereke ku MEC. Ochita malonda ku Zomba komanso ena mwa ogula ku Mzuzu achita zionetsero pa nkhani yokwera mtengo wa katundu. Mu nkhani zina, dziko la Uganda latumiza asilikali mu mzinda wa Juba ku South Sudan kuti akathandizire mtsogoleri wa dzikolo Salva Kiir kuteteza mzindawu. Tipitirire ndi nkhanizi. Madera ena mchigawo chakumwera akhudzidwa ndi mvula yomwe yadza kamba ka namondwe wa Judy. Nthambi yoona za nyengo dzulo inati m'maboma a mchigawo chakumwera mutha kuchitika ngozi za madzi osefukira kamba ka mvula yomwe ikugwa chifukwa cha namondweyu. Tinayankhula ndi atolankhani athu maboma omwe akhudzidwa ndi mvulayi, ndipo akuti pakadali pano kulibe malipoti onetsa kuti katundu wonongeka. Kasimu Aubi ali mu mzinda wa Blantyre. Ku Blantyre kuno tinganene kuti kwacha kwa mvula komanso mphepo zomwe ndithu zikungotsimikiza kuti namondwe ameneyu watepeza ndithu. Ndithaukamba kuti nyengo yake ndiyo zizira komanso mvula ikuchita ndithu komanso ikuchita ndi kamphepo. Tinayesa kuzungulirapo madera ngati Machinjiri, Mundirandemu kwambiri. Namondwe amene akuoneka kuti wakhudza zinthu zimene tinamangidwa ngati mwati zisakasa chotero zambiri ndithu zasoka ndi mphepo, koma sitinganene kuti nyumba ngati zikulu zokhazikika kuti zakhudzidwa kutoti bwanji. Zomwe taziona kuti zakhudzidwa ndi zinthu mwina ngati anthu mwana anamanga ka benchi kuti anangofolera kala ndi udzu kwa kungokungira timapepa choncho. Zimene zikuoneka kuti ndi mphepoyi zachotsa ndithu. Ameneyo ndi Kasimu Aubi mu mzinda wa Blantyre. Kutcholo Luka Besto nakuti mvula yomwe ikugwa sinaononge katundu. Monga mmene anayankhulira a nthambi yoona za nyengo tcholo kunonso chimodzimodzi kuti usiku mvula yakhala ikugwa mpaka na mmawawu. Panonso chimodzimodzi ukayang'ana kunjaku mwambamu mitambo ili pena paliponse. Komano mvulayi yomwe yakhala ikugwa ndithu ndi kamphepo sikuti ikuonesa kuti kuoneka mwa mantha mopereka mantha, ikumaoneka ndithu mwachizolowezi monga nthawi ino ya mvula. Komano mwina mwapano chimene tingayankhule nchonena kuti ikugwa moteromo yamawawa, koma usiku yakhala ikugwa ndithu yochulukirapo. Kuyendayenda kunjako anthu akugwira ndithu zintchito zawo kuchita mmene amachitira siku ndi siku. Luka Beston Kutcholo. Pomaliza timve kuchokera kwa Ronex Chiwanda ku Phalombe. Usiku wathawu kunali mvula, koma osati mvula yake yodetsa nkhawa. Komanso kummawa kuno kunali ndithu mvula mashawa patali. Tunena pano ndikuyankhulira ku Migowe. Koma mmene machoka ku Phalombe kunali mashawa koma kuno Migowe pano paso mvula siku kugwa padakali pano pa. So ndikusonera kuti titafunsanso anthu ena amene timayankhulana mu madera osiyanasiyana kuno ku Phalombe sanati pasi ripoti nosolution zatu mina pena pake paonongeka posatira namondwe amene. Ronex Chiwanda. Pakadali pano mgwirizano mabungwe omwe siyaboma okhudzidwa ndi kusintha kwa nyengo Seasoneg watsindika zakufunika kuti dziko lino likhazikitse ndondomeko zapadera zochepetsera chipsinjo chodza kamba ka anamondwe. Mkulu wa bungweyi Julius Ng'oma
wati dziko lino likufunika lichite machawi kuonetsetsa kuti lamulo lokhudza ngozi zogwa mwadzidzidzi la mchaka cha 2023 lomwe muli ndondomeko zapadera zothandizira anthu omwe akhudzika ndi ngozi zoterezi layamba kugwira ntchito mwachangu. Zambiri mu ripoti lomwe walemba Elijah Pompo. Mkulu wa mgwirizano wa bungwe omwe si aboma omwe amaona zakusintha kwa nyengo wa Julius Ng'oma wati mpofunika kuti dziko lino likhale ndi ndondomeko zokhazikika zochepetsera chipsinjo chodza kamba ka namondwe. Iwo akukhulupirira kuti kukhazikitsa ndondomekozi kudzera mu Chingereza amaitcha Disaster Risk Management Act kuthandizira kwambiri kuthana ndi ngozizi. Mauthenga amene wande kuti dzikhala owonesesa kuti anthu akuwuzidwa zoti atha kupanga chifukwa pakuyenera pakidwe ndondomeko zoti ngati kuli kusamusa anthu asamuke motani kapena pakhale njira zotani kuti aliyense olosamuka okhuzidwayo asakhale kuti mwina akuluza zinthu zake zambiri. Iwo alankhula izi pomwe maboma ambiri mchigawo chakumwera akupitirira kulandira mvula ya mphamvu yodza kamba ka namondwe wa Jude yomwe wakhazikika mdziko la Mozambique pa mtunda wa makilomita 322 kuchokera mboma la Phalombe. Nthambi yoona za nyengo mdziko lino idalosera kuti namondweyo akhudza kwambiri maboma 13 ku chigawo chakumwera kuyambira lolemba pa 10 March mpaka kumathero a sabata ino. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yalengeza kuti pamodzi ndi nthambi zosiyanasiyana akugwira ntchito ndi cholinga chothana ndi mavuto omwe angadze kamba ka namondweyu. Dickson Chivwati Gondwe kuwerenga ripoti lomwe watumiza Elijah Pompo. Mzamasewero bungwe la FAM lati timu ya dziko lino idzasewera magetsi ndi timu ya Namibia sabata yamawa mu mpikisano wa World Cup kuti ochita malonda ndi ogwira ntchito zina adzakhale ndi mwayi oonera masewerowa. Timu ya Flames isewera ndi the Brave Warriors pa 20 March pa bwalo la Bingu ku Lilongwe. Masewero a gulu H isanakumane ndi Tunisia pakadzadutsa masiku asanu. Pakadali pano akatswiri a zamasewero apempha bungwe la FAM kuti likhazikitse ndondomeko zabwino zokhwimitsira chitetezo komanso kayendedwe ka galimoto popewa chipwirikiti. Sambanda akutiuza zambiri mu ripoti ili. Mkulu oona za malonda ku bungwe la FAM Tulipo Mwene Lupembe watsimikiza kuti masewero a sabata yammawa a mpikisano wa World Cup pakati pa matimu a Flames ndi timu ya dziko la Namibia the Brave Warriors adzayamba nthawi ya 6 koloko madzulo pa bwalo la Bingu ku Lilongwe, ndipo matiketi a masewerowa akhale pa msika kwa sabata imodzi kuyambira lachiwiri pa 11 March. Masewerowa ali pa 20 March limene ndi lachinayi, kotero Mwene Lupembe atakuluakulu a bungwe la FAM apanga chiganizo choti masewerowa adzakhale madzulo kuti aliyense adzakhale ndi mwayi oonera. Zikonzekeronso zili bwino, mpito umene uzayamba 6 koloko madzulo. Anthu ena akazachoka kuntchito, achoka m'mabizinesi, azathe kubwera pa Bingu National Stadium ndi kuzoonera game imene ya usiku. Matikiti a game imeneyi mitengo yake ikhala imene inalili game ya Comoros, kuti standard ticket yoguliratu inali pa 6,000. Like ndondomeko zosiyanasiyana kuti padzakhale ma traffic officers kuthandiza kupanga control traffic, cholinga kuti tisazapange disturb anthu ochuluka. Pakadali pano mneneri wa unduna wa za chinyamata ndi masewero Makimirani Mwale wati chitetezo chidzakhala chokhwima pa masewerowa pochepesa mchitidwe wa umbava komanso kuphwanya katundu wa bwaloli monga momwe zakhala zikuchitikira m'masewero ena oseweredwa nthawi. Chitetezo tikhwimitse ndithu, kukhwimitsa kuonjezera mwina apolisi, kupatula apolisi tipeza magulu ena othandizira. Ifeyo a stadium tili ndi achitetezo athu amene ndithu adzakhale wonse akuyenera kugwira ntchito madzulo a tsiku limeneli ndi cholinga chokuti tisamale tionetsetse kuti zinthu sizinawonongeke kapena kubedwa. Masewero a Flames ndi Namibia adzakhala achisanu ndi chiwiri kuseweredwa madzulo kuyambira chaka cha 2023. Sambanda munkhani zina, dziko la Uganda latumiza asilikali a gulu la nkhondo mu mzinda wa Juba mdziko la South Sudan kuti akathandizire mtsogoleri wa dzikolo Salva Kiir kuteteza mzindawu. Izi zikudza pomwe Kiir ndi wachiwiri wa mtsogoleri Riek Machar akupitirira kulimbana zomwe zikupereka mantha kutsogolo la pangano la mtendere mdzikolo. Mkulu wa gulu la asilikali aku Uganda General Muhoozi Kainerugaba sanapereke chizifukwa zimene watumizira asilikali ake, koma wati yense olimbana ndi Kiir akuyambitsa nkhondo ndi dziko la Uganda. Ndi nkhani imeneyinso tafika pa mtsiriziro pa nkhanizi masana wano, koma tisanasiyane tiye tionenso mitu yake.
mmodzi momwe akufuna kudzapikisana nawo pa chisankho cha president Rasi Chikomeni Chirwa akuyenda ulendo wa ndawala otolera ndalama zoti akapereke ku MEC. Ochita malonda ku Zomba komanso ena mwa ogula ku Mzuzu achita zionetsero pa nkhani ya kukwera mtengo wa katundu. Maboma ambiri mchigawo chakumwera akhudzidwa ndi mvula yomwe yadza kamba kana mondo wa Judy, kwa malipoti akuonetsa kuti sinaononge katundu. Munkhani zina dziko la Uganda latumiza asilikali mu mzinda wa Juba ku South Sudan kuti akathandizire mtsogoleri wa dzikolo Salva Kiir kuteteza mzindawu. Munali ndine Owen Lupeska. Masana abwino. Chotsatira ndi ripoti la zanyengo. Masana ano kukomba mphepo ya mkuntho ndi mvula ya mphamvu komanso ya mvumbi ikuyembezeka kugwa m'madera mchigawo chakumwera ndi ena amchigawo chapakati, komanso mvula ya mabingu ikuyembezeka kugwa m'madera ochepa amchigawo chakumpoto. Namondo Judy akuyembezeka kubweretsa mphepo ya mkuntho komanso mvula ya mphamvu ndi ya mvumbi yomwe ikupereka chiopsezo chachikulu kwambiri cha kusefukira kwa madzi mwadzidzidzi m'madera mchigawo chakumwera komanso m'madera ena mchigawo chapakati. Kwa Ngabu kutentha kufika pa 30 degrees Celsius, ku Mangochi 28 degrees Celsius, ku Lilongwe ndi ku Mzuzu 27 degrees Celsius, pamene ku Blantyre 25 degrees Celsius. Mphepo ikumbochekera mbali zosiyanasiyana koma idzombe ya mkuntho m'madera omwe mukugwa mvula ya mabingu. Pofika mmawa tikonzekere mvula ya mphamvu ndi ya mvumbi yomwe ikupereka chiopsezo chachikulu kwambiri chakusefukira kwa madzi mwadzidzidzi m'madera amchigawo chakumwera komanso madera ena amchigawo chapakati. Ku Blantyre dzuwa likuyembeza kulowa 4 minutes past 6, ku Mzuzu 6 minutes past 6 ndi ku Lilongwe 8 minutes past 6. Zanyengo kuchokera ku nthambi yoona zanyengo ndi kusintha kwa nyengo mdziko muno nzomwezi. Nali ndine Dave Tisungane Majawa. Masana abwino. Mpoto sosiyana zikuvumba ngati mvula. Imbani *474# kuti mukhale nawo gulu la ochita mphumi lolemba mpaka lachisanu tsiku lililonse. Kuli kuvumba ma smartphone atatu pa tsiku 60 mwezi uliwonse. Njinga zakapalasa ziwiri